Nilip Press Club mahang kethek ningkan isi kepleng katalon. Nilip ahavar apharman panongsi kedamtang 2020 aningkan Matijong achiklo niphai 28 arni Nilip Press Club sengponsi mahang pathekponlo. Lapen pining 2021 aningkan anke arta ningkan isi kechoklo. Matijong achiklo niphai 28 anerlo porphai 11 apor Nilip ahavar Chokihola Mission tovar krongthom kachetok Nilip Press Club methang asaihem along saihem ingpupon. Labangso asaihem kangpupon abang aluhi sarpo aman apeng pen nangkachetongdun District Press Club of Karbi Anglong tiripi amaiphu Dikonto Teron, District Press Club of Karbi Anglong dihin chunbang Sanjib Ingti Kathar, Nilip Press Club bidisar and founder Elysion Timung atum ahin pensi ingpuponlo. Aphi kachopha arluhi sarpo ahin pen cake ingthanponlo. Pini kachetongdun atum aphan methang Karbi pindeng aman pen poho pen archoponlo. Labangso amei kachari abang Nilip Press Club amaiphu Samson Ingti ahin pen mei chariponlo. MAC constituency angkang along Nilip Press Club kechengsi birth anniversary kepemanpon nelitum dak Nilip Press Club hoi pen nelitum mesen pen pichunpon longlo. Lapen nelitum Diphu District Press Club amaiphu lapen ke District Press Club cultural in charge alanglitum pen pini nelitum kechophapon ateng aluhi sarpo aman pen alanglitum nelitum along chetong pen nelitum ingdeng isi labangso Nilip Press Club mesen pen pichunpon longlo. Lapen nelitum aphan alanglitum hoi pen Press Club, Nilip Press Club as a guardian pu hisap nelitum aphan penang an nang guide tekanglo. Bikhekkoi ke Nilip along electronic media lapen print media kosonsi Nilip pen kepachingthurpon thek nangjima labangso aputhak sitame nelitum aphan penang an awareness nangpiponlo. Lapen nelitum bikhekkoi club keseng nangkok ke lahenlo. Pini ilitum thekdam longlo Nilip along. Bikhekkoi Nilip MAC constituency along sorkar pen nangkipi a development an lapen lason thakthaksi social organization pen keklempon akam, politically pen keklempon akam, lapen ke student organization pen keklempon akam an sitame pini Karbi Anglong atok anu sitame chinine, kopi pulo chinine pute Nilip along pini electronic media lapen print media ahin abang kepaphidun ajoksi pini lapu-an kepaphipon nelitum chethekdam long. Lasi labangso nelitum kechethekdam long pen. First Open Dance Competition Kongju Athoi High School Pathuaklang along kepamanpon labangso kevang kachepate along aluhi sarpo aman pen MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Board Chairman Longki Bey, Augustine Kramsa, BJP East Karbi Anglong Secretary Madhuram Lekthe, BJP Langpher Mondol Committee President Dorsing Rongpi atum chetongdun pen First Open Dance Competition mesen pen pachunponlo. Sir Horen Sing Bey akehai lapen pini bangso athema Lammet Lamchong Karbi Lammet Amei along adun meiphu ahem tame dak Kongju Athoi pen. Karbi angbong lo ketok theknei abangphu angbong pen tame Kongju Athoi pen Hanse sangho. La-anchot ta kali, political party along asangjapo Lekthe sangho akehai amethang tame bangso Kongju Athoi pen. Lapen la-anchot ta kali lang. Mo thanlo ke. Zonal Festival ahut first prize best team kelong. KCSU Kongju Athoi. Lasi laso athoi ke ketia ta paphi un-e don atum. Ako paphi longle neli puji abangke. Mane le paphi nangji pu tame, jok ta paphi un-e lake don atum. Athema a-talent do nangtum along. Ketok ahin tame a-talent do dak. kepatedunji ariso ejang atum aphan neli alanglitum aphan ning kerunglo, je nanglitum chepatedun pen jongsi mesen angthek ilitum ahavar along nanglitum vanthek pulo tangte nanglitum aning kehang kopima jutang aphan keklemji ning kehang, neli labangso along un-an ke nangcherapdunji aphan bor-iponpo pu neli halaso alam chak chipilo. Laso ateng pen kekandun osomar atum sitame kedamtang Zonal Karbi Youth Festival mate Riso Nimso Rong Aje kedamtang halaso ahut dak Langpher along nelitum kongju kathoi kechengsi anong-e nanglong chevan chevan theklo osomar atum ta. Laso ateng pen halaso neli ta lam chak chipidet amatsi pini alanglitum neliphan nangkepu ateng pen kepachunpiji aphan nelitum dance competition ta biponlo. Laso dance competition along ilitum Karbi Anglong East West pu, Baithalangso pen ta do, Hamren pen ta do, Diphu pen ta do, Howraghat pen ta do, lasi penang an kachepatedun ariso ejang atum nangchepatedunlo, lapen ke laso kachepate along sitame mesen mesen angthek alanglitum chepaklangponlo, lapen ke labangso kachepate anong-e kipi along sitame ilitum kachinghon-ai MP sir sitame nangchetongdunlo, ke Horen Sing Bey, lapen Council CEM sir Tuliram Ronghang, alangli arnisi Joint Extended along tame ningjelo, je election abang ke hoitu April angbong dokok tahai pu alamsi puchotlang, sita non amat ke Election Commission pen ke lapuson ke declare ke avelang. Sita election abang dovekpo, labang ke 2022. Lapen ke neli labangso election along kachesikponpo alam abang ke non amat ke kopulo nangthanji, party kejapon kethe keding atum jongsi avarsai nangpipon pulo tangte labang ke alanglitum kopima nangkangsai laso ateng neli ta mathadun nangkokpo. Sita party high command alam dokok apot alanglitum kopima nangpingkhat laso atengsi neli abang ke keklemdunji aphan chesik. Dolamara Police Station keparlo Kaipholangso picnic spot adung along police asaikhi atum pen gari kevek abangphu atum aphan kechecking pon asai kedeng. আপুনি তিনিজন আহিছিলে, আজিকালি তিনিজন অহা নাই, পেহী ই ৰিক্সাত আহিলে পেহীহঁতি। মই ছাৰ, আমি বেটেৰী ৰিক্সাত আহিছো। আকৌ আমি এইখনত ইয়াত পেট্ৰল শেষ হোৱাৰ তেল ভৰাব গৈছিলে। তেল ভৰাব গ'লো মানে। আৰু হেলমেট আমাৰ ইয়াৰ হাতত দি দিলো হেলমেট। আমি দুজনী যে ক, ক, ক। আৰু কি আছে? আমি দুজনী বেটেৰী হয়, এইফালে ড্ৰাইভিং লাইচেন্স নাই বোলে। এইফালে ড্ৰাইভিং লাইচেন্স নাই, মাস্ক লগাই অহা নাই। আমি লোকেল ল'ৰা হয়, নহয়, গভৰ্ণমেণ্টৰ এইটো কিবা নটিফিকেশ্যন দিছিলে। আপোনালোকে জানি আমি লোকেল মানুহ। এইবিলাক ইয়াৰ হয়, এইটো লোকেল হয়, হ'লেও জানি নাই, নাই, শুনক, শুনক। আপোনালোকৰ মইতো ইয়াৰ ল'ৰা না, এইবিলাক কৰিব নাপায়। মইতো এইবিলাক কৰিব নাপায়। লৈ ফুৰিলে নহ'ব না। মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে এই যে এক্সিডেণ্টটো ৰোধ কৰাৰ কাৰণে বাইকৰ হেমলেট আৰু টুলু ৰাইডাৰৰ হেমলেট, এইটোৰ কাৰণে আমি অভিযান চলাই আছোঁ আৰু ফাইন কাটি আছোঁ আৰু কিছুমান ড্ৰাইভাৰে সুৰামত্ত অৱস্থায় গাড়ী চলায়, এইবিলাকৰ ওপৰত আমি ফাইন কাটি আছোঁ বা কেছ লৈ আছোঁ। আজিৰ তাৰিখলৈকে বৰ্তমানৰ আপোনালোকে কেইজনক ফাইন কটা হৈছে? বৰ্তমান আমি 12,000 লোকে ফাইন কাটিছোঁ। অ। তেতিয়া আকৌ এতিয়া যিসকলে হেৰি নিচাতে গাড়ী চলায়, সেই মানুহসকলক কি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব? সিহঁতৰ ওপৰত আমি আইনী ব্যৱস্থা কৰি আছোঁ। কোনোবা ফাইন কটা হৈ আছে, কোনোবাৰ ওপৰত কেছ লোৱা হৈ আছে, তেনেকাই চলি আছে। আৰু এইটো কিমান দিনলৈকে চলিব এই ফাইন কটাটো? এইটো কণ্টিনিউ চলিব। কণ্টিনিউ চলিব ন? কণ্টিনিউ চলিব। কাৰণ এই উঠি অহা প্ৰজন্মৰ ল'ৰাকেইটাক মানে এক্সিডেণ্টৰ পৰা বচাবলৈ গৈ আমি এই অভিযান চলাই আছোঁ। তো কালিতো 31 তাৰিখ আৰু মানুহবিলাকে 1 জানুৱাৰীৰ কাৰণে ফূৰ্তি কৰা হয়, সেই সময়ত ফাইন কটা হ'ব নেকি? সেই সময়ত ফাইন কটা হ'ব। কিন্তু এইটো 31st আৰু 1st জানুৱাৰীলৈকে এইটো ফ্ৰী আছে কৈ আছিলে। 31 আৰু 1 তাৰিখ আৰু বেছি যোৱা হ'ব, চেকিং হ'ব আৰু ফাইন কাটা হ'ব। আৰু ইয়াত ডলামাৰাতে ক'ত ক'ত জেগাত চেকিং কৰা হ'ব? ডলামাৰাতে আমাৰ ডলামাৰা বজাৰ, ওই ডলামাৰা ফৰেষ্ট গেট, কাকচাং। DTO lapen Diphu along keton kelang atum chelang rapet pen Diphu ahithi along road safety awareness asai kedengpon. Helmet নোহোৱাকে, লাইচেন্স নোহোৱাকে, ইঞ্চুৰেঞ্চ নোহোৱাকে গাড়ী চলাই, মোৰ ভাইটিটোক মাৰি পেলালে। মোৰ ভাইটিটোক মাৰি পেলালে। আজি এইটো অৱস্থা হৈছে। ইয়াক কি কৰিব লাগে? ইয়াক আমি এতিয়া কি কৰিব? ইয়াক আমি এতিয়া কি কৰিব? ঐ, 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 ঐ। ৰাইজে ধৰক। ৰাইজে ধৰক। তই মোৰ ভাইটিটোক ভাল কৰি দে। পাৰিবি ভাল কৰি দিব? ভাল কৰিব পাৰিবি? পাৰিবি? আমি থানাত লৈ যাম। তই গাড়ী চলাব জান নে নাজান, হা? জান নে নাজান? হা? KSA, KSU, KFA hamphang asong atum pen Lahorijan Dudu Colony along land eviction aphuthak kevai. Karbi Anglong Autonomous Council-or, under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang, যি দুদু কলনী, এইটো Block 3, Borjan under Diphu Revenue Circle পৰে। তাত eviction drive যি পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ Karbi Anglong Autonomous Council and to Doctor Tuliram Ronghang. কিয়নো তাতে এটা কমিউনিটি তাতে আছে বুলি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফালৰ পৰা তাতে ইভিকশ্যন কৰা নহয়। কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা ফালৰ পৰা দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী আছিল যে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, whether it may be a reserve forest or whether it may be a revenue land, but 10,434 square kilometer যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আছে, সেইটো ৱেল প্ৰটেক্টেড হ'ব লাগে। চ' কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেনেকুৱা পদক্ষেপ লোৱাটো আমি, we extend our sincere thanks to the Karbi Anglong Autonomous Council. আৰু মিডিয়া মাধ্যমেৰে আমি জানিবলৈ পাইছিলে যে কিছুমান সংগঠনসমূহে বক্তব্য দিছে যে তাতে কেৱল এটা কমিউনিটিক টাৰ্গেট কৰা হৈছে। গতিকে ইয়াত আমি ৰিপ্লাই দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কেৱল দুদু কলনীত ইভিকশ্যন কৰা বুলি নহয়। ইয়াৰ আগতো এই লাংখাইজান এৰিয়াত ইভিকশ্যন কৰা হৈছে, আমাৰ ডিফু টাউনৰ ওচৰতে ইভিকশ্যন কৰা হৈছে, and to other parts in Karbi Anglong also, the Karbi Anglong Autonomous Council has taken the eviction drive in order to, you know, evict the illegal settlers who are residing illegally in different parts of Karbi Anglong. গতিকে মই আজি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমছু জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীক, সাধাৰণ সম্পাদক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেনেকুৱা মানে এটা কমিউনেল হাৰমনিক যাতে ডিষ্টাৰ্ব কৰাৰ তেনেকুৱা যাতে বক্তব্য যাতে তেনেকুৱা হ'ব নিদিয়ে, মই তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু মই তেখেতক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ লেণ্ড পলিচি তেখেতে জানিব লাগে। এটা নন ট্ৰাইবেল যদি, if he wanted to possess the land, then কেনেকুৱা ধৰণৰ যদি মাটি পট্টা এইটো পাব, এইবোৰ বস্তুটো তেখেতে লেণ্ড পলিচিটো he needs to understand, he needs to know, then only he should comments at this point in time. গতিকে মই আমছু জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীক মই হাম্বল ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে আমাৰ লগত কোঅপাৰেট কৰক। सबसे पहले सभी मीडिया भाई को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आज इस media press conference में शामिल होने के लिए। तो रिसेंटली, हाल ही में जो दुदू कॉलोनी में जो इविक्शन किया गया था कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल की तरफ से, तो कार्बी आंगलोंग का जितना भी संगठन है, हम कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इस इविक्शन को वो पूरा कंप्लीट कर पाया है। और कल जो All Minority Student Union की जो general secretary Dudu colony में आके एक बयान दिया था कि यहाँ पे एक भी इलीगल सेटलर नहीं है, यहाँ पे सब इंडियन है। वो ऑटोनॉमस काउंसिल को चैलेंज किया था। तो मैं उसकी स्टेटमेंट में मैं यही रिप्लाई देना चाहता हूँ कि दुदू कॉलोनी वहाँ पे कई सालों से बहुत सारा इलीगल एक्टिविटीज़ किया गया है और जितना भी स्मगलिंग वहाँ से किया गया है। और जो दुदू कॉलोनी का सेटलर है, वहाँ पे सब एक इलीगल सेटलर है। और दुदू कॉलोनी जो कि नागालैंड और कार्बी आंगलोंग का एक बॉर्डरिंग एरिया है, ये एक कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल यानी कि एक सरकारी ज़मीन है। तो without the concern of the Autonomous Council वहाँ पे कई सालों से, कई 3-4 सालों से वहाँ पे इलीगल सेटलर रह रहा है। और हम लोग कार्बी स्टूडेंट एसोसिएशन और कार्बी आंगलोंग की जितना भी संगठन है, कई सालों से कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को ये प्रेशर दिया गया है कि दुदू कॉलोनी को जल्द से जल्द इविक्शन करना है, क्योंकि वहाँ पर एक सरकारी ज़मीन है, more than like 30 to 40 and 100 bighas, जो कि गवर्नमेंट ज़मीन है। उसी गवर्नमेंट ज़मीन में without the concern of Karbi Anglong Autonomous Council वहाँ पे कैसे इलीगल सेटलर वहाँ पे like more than 700,000 family वहाँ पे रह रहा है, जो कि सब इलीगल सेटलर है। और जो कल आमसू की जो जनरल सेक्रेटरी ने बोला है कि वहाँ पे सब इंडियन है, कोई भी इलीगल सेटलर नहीं है, सबके पास, कोई भी बांग्लादेशी नहीं है, वो बोला गया है। तो वहाँ पे जितना भी लैंड पट्टा दिखाया गया है, वो लैंड पट्टा सभी एक डुप्लीकेट लैंड पट्टा है, जो कि कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल के लैंड रिकॉर्ड में उसका कोई भी जेन्युइन वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है। तो वहाँ पे जितना भी लैंड पट्टा दिया गया है, वो फेक लैंड पट्टा दिया गया है। और वैसे कि सरकारी ज़मीन पे इलीगली वहाँ पे ऑक्यूपाई करना ये एक क्राइम है। तो उस ज़मीन पे कई सारे illegal activities, illegal वहाँ पे स्मगलिंग वगैरह होता है। जितना भी बोकाजान एरिया में जितना भी ड्रग्स पेडलर को पकड़ा गया है, सभी दुदू कॉलोनी का ही लोग रहता है। तो ये एक ऐसा एरिया है जो कि एक आने वाले कल, इन फ्यूचर में Road safety aphuthak kedo kedam kacherok tokji aphan Karbi Anglong DC ahin pen pherangke amei kephapon. Bike লৈ ওলাই গৈছে বা আমাৰ ADC বা DTO bike লৈ ওলাই গৈছে, যদি তেওঁলোকে হেলমেট পিন্ধা নাই, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকেও তাৰ কাৰণে দায়ী হ'ব। তাৰ উপৰিও যিবিলাক আমাৰ মানে চিলনী যেনেকে আমাৰ পিকনিক স্পট আছে, তাতো যিসকল পিকনিকৰ কাৰণে আহিব, তেওঁলোককো আমি এটাই অনুৰোধ জনাম যে যাতে কোনেও drunk and driving নকৰে আৰু যেতিয়া ড্ৰাইভিং কৰিছে তেওঁলোকে হেলমেট পিন্ধি ড্ৰাইভিং কৰে। তাৰ উপৰিও যিবিলাক লিকাৰ শ্বপ আছে, এইটোকো এক্সাইজ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক ডাইৰেকশ্যন দিয়া হৈছে যাতে তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ দোকানৰ সন্মুখত চাইনেজ লগায় যে কি যদি কোনোবা বিনা হেলমেট পিন্ধি আহিছে বা চিট বেল্ট লগাই আহিছে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে লিকাৰ চেল কৰিব নোৱাৰে। চ' এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান ইনিচিয়েটিভ লোৱা হৈছে। আৰু তাৰ উপৰিও আমাৰ যিটো জইণ্ট টিম আছে, লাইক মেজিষ্ট্ৰেট, তাৰ লগতে enforcement team from Transport Department, then Excise and then police team, তেওঁলোকে বিভিন্ন জেগাত মানে নাকাবন্দী লগাই চেকিং কৰা হৈছে, ব্ৰিডিং এনালাইজাৰ থ্ৰুদি কোনোবা মদ খাই আহিছে নেকি, তেনেকে গাড়ী চলাইছে নেকি, এইবিলাক চোৱা হৈছে। চ' আমি এটাই আশা কৰিম যে এই দুদিনত আমাৰ যি মাননীয় অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে যিটো এটা আমাক এটা টাৰ্গেট হিচাপে দিছে বা এটা ৰাস্তা দেখুৱাইছে যে এই দুদিনত আমাৰ যাতে কোনো ৰোড এক্সিডেণ্ট নহয়, তাৰ কাৰণে আমি সকলো সজাগ হ'ব লাগে। আৰু এইটো এটা, মানে, এইটো এটা নিগেটিভ ষ্টেপ নহয়। এইটো আমি যি আমাৰ যি চেকিং টেকিং হৈ আছে, এইটো আমি কোনো ৰাইজৰ কাৰণে ইনকনভিনিয়েণ্ট কৰিবৰ কাৰণে কৰা নাই। এইটো বেচিকেলি যাতে এটা সজাগতা আহে আৰু আমি নিজৰ সজাগ কৰি ৰাখি নিজকো প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰোঁ আৰু লগতে আনকো প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰোঁ, সেইকাৰণে এই ষ্টেপটো লোৱা হৈছে। তো মই আশা কৰিম যে সকলো জনতাই এই যিটো প্ৰচেছ আছে তাত সঁহাৰি জনাব আৰু তেওঁলোকে নিজকো প্ৰটেক্ট কৰিব আৰু আনকো প্ৰটেক্ট কৰিব। চ' যদি কোনোবা ঘৰৰ মানুহ আছে, অভিভাৱকসকল আছে, তেওঁলোকৰ যেতিয়া ছাপ'জ ল'ৰা ছোৱালী বা ককায়েক ভায়েক কোনোবা গাড়ী উলিয়াই লৈ গৈছে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকেও তেওঁলোকক অনুৰোধ জনাওক যাতে ছিট বেল্টটো বান্ধি ৰাখে। আৰু চিমিলাৰলি যদি কোনোবা টু হুইলাৰ লৈ ওলাই গৈছে, তেওঁলোককো যাতে কোৱা হয় যে হেলমেটটো পিন্ধে। অকল যিজন মানুহে চলাইছে তেওঁ হেলমেট পিন্ধিলেই নহ'ব, লগতে যিজনক উঠাই আনিছে, যিজন পিলিয়ন ৰাইডাৰো আছে, তেওঁকো হেলমেট, তেওঁ হেলমেট পিন্ধিব লাগে। চ' এইখিনি আমাৰ ফালৰ পৰা গোটেই সমূহ ৰাইজৰ কাৰণে অনুৰোধ নহয়। আৰু আমি এটা কথা পৰিলক্ষিত হৈছে যে যি ইয়াৰে যুৱক যুৱতীসকল আছে বা যি মানে টু হুইলাৰ চালক আছে বা ফ'ৰ হুইলাৰ চালক আছে, তেওঁলোকে যথেষ্টখিনি এই বস্তুটো মানি চলিছে। এজন দুজন হয়তো আমি তেনেকুৱাকৈ অলপ কেইটামান কেছ পাইছোঁ। চ' তেওঁলোককো অনুৰোধ জনাম যে এই যিটো আমাৰ ফেষ্টিভ এটা বাতাবৰণ আছে, চ' 31 তাৰিখ আৰু 1 তাৰিখ, মাত্ৰ এই দুদিনেই নহয়, পিছতো আমি এই ব্যৱস্থাটো মানি চলিব লাগিব আৰু এইটো আমি থ্ৰু আউট পালন কৰি থাকিব লাগিব। কিন্তু এই দুদিন আমি বহুত বেছি সতৰ্ক হোৱা ভাল, কিয়নো वही बात है कि सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। So we have to be alert all the time. So thank you. Karbi Anglong Police ষ্টেচনৰ ফালৰ পৰা যাতে আমি 31st December আৰু 1 জানুৱাৰী এই দুটা দিনত কোনো আমাৰ ৰোড এক্সিডেণ্ট নহয়, তাৰ কাৰণে district administration, transport department, police as well as excise ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোঅৰ্ডিনেশ্যনত আমি কিছুমান ড্ৰাইভ আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু লগতে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যি জনতা তেওঁলোকক আৰু নতুন বছৰৰ সময়ত বিভিন্ন ওচৰ চুবুৰীয়া ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা অহা যি জনতা থাকিব তেওঁলোকক কেইটামান আমি অনুৰোধ জনাব বিচাৰিম। প্ৰথম কথা যে আমি যিটো আমাৰ পৰিলক্ষিত হৈছে যে যিটো ৰোড এক্সিডেণ্ট হয়, মেইনলি চাৰিটামান কাৰণৰ কাৰণে হয়। এটাতো drunk and driving, আৰু কিয়নো এতিয়া নতুন বছৰৰ সময়, চ' অলপ ফেষ্টিভ টাইম থাকিব, এইটো সময়ত আমি বহুত বেছি কচিয়াছ হ'ব লাগে। আৰু 2 নম্বৰ কথাটো হৈছে যি আমাৰ টু হুইলাৰ যিবিলাক আমাৰ যুৱকসকল আছে, তেওঁলোক হেলমেট নিপিন্ধাকৈ গাড়ী চলায়। তৃতীয়তে দেখা যায় যে হাই স্পীড, কিন্তু এতিয়া নেশ্যনেল হাইৱেবিলাক ভাল হৈছে, চ' স্পীডবিলাক বেছি হৈ যায়, বা বহুত ক্ষেত্ৰত দেখা যায় যে মাইনাৰ, 18 বছৰতকৈ কম বয়সৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকেও বাইকবিলাক চলায়। চ' এতিয়া আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে কেইটামান অনুৰোধ আছে। অনুৰোধ নহয়, একচুৱেলি এইটো ডাইৰেকশ্যনেই, যদি আমি ভায়লেশ্যন পাওঁ তেতিয়াহ'লে ষ্ট্ৰিক্টলি একশ্যনো লোৱা হ'ব। যে প্ৰথম কথাটো হৈছে যে আপোনালোক কোনেও হেলমেট নিপিন্ধাকে বাইক চলাব নালাগে আৰু ফ'ৰ হুইলাৰৰ কাৰণে ছিট বেল্টটো মানে বান্ধি ৰাখিবই। আৰু 2 নম্বৰ কথাটো হৈছে যে যিসকল পেট্ৰল পাম্প আছে, এইটো আমি ছাপ্লাই বিভাগৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক ডাইৰেকশ্যন দিয়া হৈছে যে যদি হেলমেট পিন্ধি নাহে মানুহ।